Betrachtung von Lina Sommer. Wie hot beim Weihnachtskerzeschimmer in lauter Glanz und lauter Pracht de alte und de junge Leitcher ehr hell und warm ins Herz gelacht. Wie hot beim Klang der Weihnachtslieder so fröhlich mer ihm zugenuckt und unner Lache, unner Jubel glickselig zum ufgeguckt. Jetzt is er welk, die Nodle fallen, die Farb verblasst, de Staat is fort, und ganz verlosse und vergesse, so steht er in sellem Winkel dort. Die Kächin holten die Robuschte, und es währt ach nur e korzi Weil, ja, dann geht's hicke, hacke, hicke im Keller drunne mit dem Beil. Der arme Baum, der seufzt im Stille und manch e harzig Tränche fließt. Ach Gott, wie werd er jetzt behandelt und war doch erscht so froh begrüßt. Dann werd er in de Ofe gschobe, e Streichholz drunner agebrennt, e helli Flamm und knischter, knischter, dann is die Herrlichkeit zu End. Beim Schicksal von dem Weihnachtsbämche, do stell ich die Betrachtung a, wie schnell is ach de Mensch vergesse, wann er sei Schuldigkeit geda.